A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Petta Lurah yang hadir di tengah-tengah kita semua, yang kami hormati Bapak Babinsa, Bapak Babinkamtibmas di wilayah kita ini, di Maloi. Yang kami hormati seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh perempuan yang hadir pada acara siang hari ini. Dan kami juga hormati orang tua kami, pengaji, sebagai tokoh IKAKAS, orang tua kami sebagai alumni As'adiyah yang ada di Kabupaten Bone ini. Dan tak lupa pula yang kita banggakan dan kita muliakan seluruh jamaah Masjid Miftahul Jannah yang menjadi penyelenggara acara sekaligus garda terdepan, apalagi ibu-ibu, untuk menyukseskan acara pada hari ini. Dan semoga insya Allah agi-agi ripigau, agi-agi rijama mancajiwi barakkai ri atuo-tuongeng linota lettu ri semunrinna matti, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Riolo engkata muttama ri silappa dua lappa ada, ya engke melo e yala pappangaja ri tujunna agamata. Ya engke insya Allah mancajiwi bokong melo e ripallimba ri suruga. Pada marilloka riolo alebbiretta maneng untuk palongangengngi ati macinnotta, kiringengngi suratul Fatihah ri arwah malebbina alena tomatoakkeng almarhum Puang Haji Kaddese yang menjadi salah satu pelopor engkana ya engka masiji makkukkue yonroi. Begitu pula para seluruh donatur juga, siapapun yang memiliki andil engkana kegiatan kita hari ini, engkana masiji napatettong, insya Allah diterima di sisi dengan Allah Ta'ala. Ila hadhihi niyati salihah, Al-Fatihah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada wa ala tabi'in wa ala tabi tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil baqa, amma ba'd. Fallahumma rabbana ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waftah lana futuhal arifina bik waj'alna min ibadikas salihin. Amin, amin ya rabbal alamin. Cek. Ibu, manessa mo nengkalinga sappaku? Manessa mo? Pada to nessana wengkalinga sammetta maneng. Loka makkutana, loki ga maccarama, loki mengkalinga carama? Ko loki mengkalinga carama, taroni iya manenna idi marengkalinga. Tapi ko metta-etta tasedding assemme-semme meki, supaya wedding ripahang makkeda metta-etta ni caramae. Jamaah yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah. Tenrisanna napalolokaki wettu Puang Allah Ta'ala, nawerekki umur malampe. Engkasiki napasituju rupa untuk papole seddie peringatan acara malebbitta. Iya engkatiki marengngerang ri seddie sejarah perjalanan spiritual yang pernah terjadi pada momentum sakral Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu Isra wal Mi'raj. Mancaji toi laleng iye ulengnge to sukkuru maraja. Nasaba engka toni ri paccappa'na bulan Rajab. Mancaji bulan tamrinat, latihan untuk menyambut bulan suci Ramadan. Fa ibarat ko paggolo, ko mattaruki bawang maggolo, de'gaga latihanna magatti sappu nyawae. Magatti i matekko watakkale. Itulah kenapa Rasulullah memberikan doa, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Supaya kita mengisi di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, meningkatkan kualitas dan kuantitas ibadah. Ngajinya ditambah, salat sunnahnya ditambah, zikirnya ditambah, Latihan puasa sunnahnya ditambah. Artinya apa? Ibadah yang biasa manunu rijama ditambahi. Supaya apa? Kita berada di titik maksimal. Engkaki ri aqwa al-isti'dad, kemampuan terkuat, tertinggi kita dalam melaksanakan ibadah di Ramadan. Supaya apa? Supaya kita betul-betul menampilkan, mempersembahkan ibadah terbaik kita di sisi Allah. Tapi magi madani Ramalang loyo. Pammula Ramalang malessi, pattengnga kendor-kendor, paccappura teddengi. Kenapa? Nasaba dena latihan. Tidak ada latihan sebelum Ramadan. Apa nama toko paggoloi matteru maccule 90 menit, pasti disullei. Mage? De nullei. Tidak ada tamrinan. Maka bersyukur kita, kita mengisi nanti bulan Rajab kita ini, Syaban, ditingkatkan, ditingkatkan sampai ke fase maksimal, kita mampu memaksimalkan di bulan Ramadan. Jamaah yang dirahmati oleh Allah, ya tumbo sukkuru'e lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, menceng umuru'e, menceng essoe, tattambawi pahangnge, parellu toi pede marilaleng, pede masagena, masalewangeng, masakka bateta sukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Ri wettu mammulatta magguru sukkuru, pappadaki tu anana'e. Magi ero anana'e marennu ladde narekko yelangngi agaga. Matinulu ladde disuro narekko jellangngi golla-golla. Matunru-tunru narekko engkani jama, narekko dijancingengngi hadiah. Begitu pula fase awal syukur kita di hadapan Allah. Narekko ditambangekki dalle'ta, wah, massipa alhamdulillah. Narekko dappa cairi gajitta, massipa ya alhamdulillah. Narekko engka akkatta melo rillo ri Puang Allah Ta'ala berupa nikmat keduniawian, massipa ibadah. Apakah itu tidak boleh? Tidak apa-apa, alhamdulillah. Tapi bangsana pappada tungka anana disuro melli pejjena, maka de kongka musessunna majjokaka. Tapi ko pas-pas dui e naggala-galang ajena. Apalagi ko isuro bawang de gaga pengelli golla-gollana. Tapi narekko anak-anak de magaga. Tapi coba siga, lettu kallolo, lettu lato-lato, ipa melo napigau seddi kewajiban narekko engka nalolongeng, engka pasessunna. Artinya apa? Tidak bertambah kualitas rasa syukur di hadapan Allah. Maka selayak dan sepantasnya begitu pula lah kita di hadapan Allah. Kualitas kita bersyukur, kualitas kita beribadah, bateta pasukkui kasuiyatta, agguruki pahangi makkeda yasengnge dalle, yasengnge nikmat, laisa, bukan nikmat dunia faqat. Tannia nasaba pappenyameng lino bawang, nekiaga riasengnge pappenyameng ghayatuna fi hayati dunia, yang menjadi tujuan kita hidup di dunia, apa itu? Ibadah. Ternyata riasengnge pappenyameng, narekko meloki paencengi tingkatannya, apa itu? Ibadah, kesempatan beribadah, momentum beribadah, engkata yulle makkasuwiyang ri olona Puang Allahu Ta'ala. Jadi apa syukur kita? Massifa ya alhamdulillah, tennia nasaba engkana kesehatan bawang. Tapi iya pa nattongeng-tongeng assifa'na narekko kesehatatta ripake massompa. Engkana dui natiwiki takkalupa paccoba, tapi kadang makura-kurang ise'na dompeta, tapi natiki makkasuwiyang, iya tu pappenyameng, alhamdulillah. Jadi mulai naik level rasa syukur kita di hadapan Allah. Rasa syukur kita di hadapan Allah, kualitasnya tamla'ul mizan, akan memenuhi timbangan derajat langit dan bumi di sisi Allah. Tergantung magato bateta syukuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Bukan lagi karena hanya sekedar sehat dan sakit, bukan hanya sekedar karena kaya ataupun harta dunia, bukan hanya sekedar pangkat, bukan hanya sekedar ilmu, bukan hanya sekedar nasab, tapi aga, magi-magi kondisikku, nanawareng mupa parengngerang kesempatan Puang Allah Ta'ala massompa, maka itulah rasa syukurku di hadapan Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ko mappakkero berarti nappitangngi adele alabongenna Puang Allah Ta'ala. To kasiasi to sugi pada-pada nappunne tike salama lino akhirat. Lo pejabat, lo rakyat pada-pada, lo tosugi, lo kasiasi pada-pada, tergantung bagaimana dia memaksimalkan takdir kehidupannya untuk beribadah di hadapan Allah. Kemudian selanjutnya, salawat kepada baginda Nabi. Tasukkuru maraja, semangat pedita ibu-ibu ta. Ko mappakkomoro ibu-ibu e berarti male kuro matu ananae. Nasaba iya tu ananae napuji ladde tu contoh-contoh wi ibuna. Paya engka tu wijakku, biccu. Namaderri ko mita sajada ri bolae, dappa takabbale suju naccueri kedo-kedo sempajangi. Berarti iga malulu nita? Malulu nita indo'na massempajang. Maderri to nita ro, nita Akorang bukka-bukkai. Maddengu-dengu nasaba nappa 2 taung, seddi 3 taung, de'pa namanessaga napau, berarti biasa nita indo'na mangaji. Tapi ko de'na biasa anana'e mita indo'na mangaji, de'na biasa mita indo'na massempajang, daji aja taherang. Ko mita to massempajang, kadang masela boreng kera majana nae. Magai, nasengi pocong, pa de'na engka nita ri bolana. Itulah pentingnya majelis taklim di setiap masjid perlu diadakan. Kenapa? Supaya menjadi pondasi membentuk generasi ke depan memahami agama. Mega lakkai de' nassempajang, maccaji matinulu massempajang. Nasaba magai, de' napaja dinenna ri benena, nasaba narekko pole mengkalinga carama, lisu si carama lakkenna. De' nacedde lakkai, nasalai anu majae napigau'i anu madecengnge. Magai, nasaba masiri alena tu gandengi benena jokka bermajelis taklim. Mega to anak-anak matinulu massempajang, matinulu mengaji, matinulu mengkalinga ceramah. Kenapa? Karena dia melihat contoh daripada ibunya. Maka saya secara pribadi mengucap syukur alhamdulillah, menyampaikan apresiasi yang setinggi-tingginya. Makkeda maloppo, makessing, makanja, malebbi modala'na to maloi e. Terkhusus Masjid Miftahul Jannah, nasaba ibu majelis taklimnya sudah memperlihatkan contoh, menampilkan salawat Nabi yang merdu, yang luar biasa, yang menembus ke lubuk hati yang paling dalam. Alhamdulillah. Sini poppo malebbikkeng kalimat Allah Ta'ala. Nabaca denre ayat. Qari. Ustaz ta denre lo makkada, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa liyuriyahu min ayatina. Ila akhiril ayat. Narampewi denre karita tentang ayat Isra wal Mi'raj. Iye engka teppaja tau-tau narampengekki perjalananna paccaramai, pa ahli hikmah, mappammula ri pajokkanai Nabitta pole ri Makkah, Masjidil Haram, menuju Masjidil Aqsa di Palestina, lettu diperjalankan bermi'raj ke langit pertama, kedua, ketiga, keempat, dan seterusnya. Di onrong malebbi'e napuliang Nabitta sempajang. Nekke engke melo'e rirampengekki ilalenna iya essoe mancaji pallise bicara. Iya engke cedde pole ri siaga egana ampe-rampe hikmah rahasia, iya engke wedding riala hikmana. Iyanaritu yang pertama, bahwa iyatu meraje'e bukan hanya sekedar mukjizat, tapi iyatu meraje'e sunnana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Rasulullah telah bermi'raj, membawa hadiah salat turun ke bumi, maka dibukalah pintu-pintu langit dan tidak tertutup untuk siapa, supaya mammeraje toi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga tanranna? Makkedami Nabitta, "As-salatu mi'rajul mu'min," iyatu sempajangnge pintu meraje'na to mateppe'e. Jadi Rasulullah diangkat ke tempat yang tinggi, dibukakan hijab pertemuan, diberikan hadiah salat, dan dibawa turun ke bumi, maka salat itu menjadi pintu-pintu langit yang dititipkan di dalam hati manusia. Bagi yang melaksanakan salat itu, supaya naruntuk toi barakka'na riasengnge meraje. Tapi perlu dipahang, aga kejadian sebelum ripammeraje'i Nabitta, aga to kejadian purana ripammeraje'i Nabitta. Sebelum dimi'rajkan baginda Nabi, ada dua momentum yang kadang disebut dengan tahun kesedihan, yaitu meninggalnya istri Nabi yang senantiasa Allah kirimkan menjadi pembantu dakwahnya, dan juga meninggalnya paman baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga hikmahna, jamaah yang dirahmati oleh Allah? Salah seddi pole siaga egana hikmah. Bahwa nappitangngi Puang Allah Ta'ala makkada, iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam de'gaga nonroi sanre sangadinna Puang Allah Ta'ala. Sehingga dikirimkanlah oleh Allah pertolongan dari segala arah untuk Nabi, ikiringengngi pattulungi Nabitta, jadi namuni mate pasti engka passullena. Supaya idi mappahakki makkeda, tennia rupa tau sanre ri Nabitta, nekia pattulunna Puang Allah Ta'ala de' nengka nappettu ri Nabitta. Nasaba aga? Nasaba Rasulullah bertawakal secara penuh kepada Allah. Hikmah yang perlu kita ambil adalah, kalau kita ingin merasakan hikmah daripada Mi'raj, energi daripada Mi'raj di dalam solat kita, yang pertama, Subhanalladzi, Maha Suci Allah. Allah memperkenalkan dirinya, asmanya Maha Suci, untuk pintu bagi hambanya mensucikan dirinya. Kata Rasulullah, "Takhallaqu bi akhlaqillah," berakhlaklah dengan akhlaknya Allah. Maka Allah memperkenalkan dirinya dengan Maha Suci supaya engkaki paccingiwi aleta. Aga melo dipaccingi? Yang pertama, ya engkae perlu dilatih tawakkal kita, pakkalepuwi ri laleng ati, de'gaga maddibola sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga tanranna? Tanranna pammulang uleng, paccappa uleng, tette ipada bateta sanre ri Puang Allah Ta'ala. Nah, idi kada de sisala. Wettunna malasa, maddareke, "We, Puang, idi mi tu wedding papaja atatta." Sisenna sehat, nallupai iga malangi kesehatan. Berarti engka mopo yonroi sanre disebut dengan kesehatan. Fa malasa si nappa dengngerang Puatta. Ri wettunna mallise dompe'e, maleba arue. Tapi sisenna mangipi sisena, "We, Puang, idi mabbere dalle." Artinya apa? Engka mopo yonroi sanre ri laleng ati disebut uang. Ri wettunna de'gaga pangka'na, "Wi, Puang, idi tu kasi. Idi mi wedding makka derajatna tatta." Sisenna engka pangka'na, maleba jokka nallupai Puang Allah Ta'ala. Beda sanrena, berarti ada sandaran di dalam hati disebut pangkat. Inilah yang harus dibersihkan di dalam diri. Pakkalepuwi to pappada-padang. Makkeda, "Wonroi millau dalle ri wettu macipiku, sibawa mappunnaiwi dalleku ri wettu masegenaku, Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ye wonroi sanre maddarari ri wettu degaga elo ulleku, sibawa ye engke pakangkangekka kekuatan, pada-pada mappunnangi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ye engke wonro maddarari wettukku malasa, sibawa ye mabbere kesehatan, pada-pada siapa itu? Allah Subhanahu wa Ta'ala." Itulah, sucikanlah dirimu dengan kalimat subhanallah. Kada to tappetta. Satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Cek. Iya, salah. Iya, dipalluai. Satu. Lanjut. Engkana alasan magatti cara memati ki pasti. Jamaah yang dirahmati oleh Allah. Narekko engka mokki pakkalepuwi atitta sanre ri Puang Allah Ta'ala, magi-magi kondisitta, maka lihat bagaimana kualitas sholat kita. Nasaba iyatu sempajangnge mi'rajul mu'min, onronna mammeraje rohaninna to mateppe'e. Aga tanranna? Narekko engka muakki atitta, rohanitta, napeneddingi mi barakka'na meraje ri laleng sempajang, narekko engkaki takabbere, muncul ihsan di dalam diri. Satu. Tega makessing iye to iye? Ye? Pakkuye. Ya memang kunri. Ko wedding du mana kecil di bawang. Jangan dirahmati oleh Allah. Apa tanda bahwa hati kita sudah bertawakal penuh kepada Allah sesuai dengan kemampuan kita masing-masing di dalam sholat? Iruntu ibarakka'na meraje'e energinya yang disebut ihsan. Aga yaseng ihsan? Wa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Narekko mupahangngi alemu, iyarega de mulle mita Puammu, pahang madecengngi, naitaki mannennungeng Puang Allah Ta'ala. Ternyata dan ternyata, peneddita nitu Puang Allah Ta'ala, tania anu yebbu-yebbu. Pabberena Puang Allah Ta'ala. Aga pattentui kualitas mi'raj rohani. Mi'rajna rohani ri laleng sempajang, aga tiwi imaringeng, narekko pede sanreki ri Puang Allah Ta'ala di laleng ati. Pede megawi kekuatan mattonceng ri atitta sangadinna Puang Allah Ta'ala, pede matane toi atitta rohanitta bermi'raj dalam sholatnya. Sehingga aja taherang, maderri tu kadang engka masalata sehingga ipaneddingi aleta, butuki sibawa Puang Allah Ta'ala. Logi makkumaja anak-anak sikolana degaga dui, malasai ga ambe'na, na alena massappa, atau engkaga masalah keluarga, narekko massempajakki Allahu Akbar, pasti samannahai makawe ladde'i Puang Allah Ta'ala. Itu tergantung kualitas tawakal. Sehingga ada orang sholat, pappada diita ri Puangnge pole mabela. Engka to to massempajang, pappada diita ko Puangnge makawe. Engka to to massempajang samanna sibawa Puang Allah Ta'ala. Itu Puang Allah Ta'ala de' nengka naberubah, nekia penedditta diwerekki supaya yukru'i aleta makkeda, makkaro bateta sanre ri Puang Allah Ta'ala. Pede megawi mattonce ri laleng ati sangadinna Puang Allah Ta'ala. Yakin dan percaya, pede mabela-bela itu disedding ihsan pemantonna Puang Allah Ta'ala. Tapi pede mapaccingi atitta pole sanre makkalebu ri Puang Allah Ta'ala, pasti dalam sholat kita pede makawe iri seddi Puang Allah Ta'ala, maddibola penedditta untuk tiwiki mappahang makkeda engkaki runtu ibarakka'na mi'raj di dalam sholat. Kemudian apa yang terjadi setelah Mi'raj Nabi? Apa yang terjadi setelah Mi'raj Nabi? Polena Nabitta mamerajati sempajang lisu, napekkai mancaji kewajiban ri umma'na. Tidak lama kemudian, ada momentum besar disebut hijrah. Mallekke dapurengngi Nabitta pole ri Mekkah jokka ri Madinah. Makkeda Nabitta, "La hijrata ba'di." De'na gaga lekke dapureng setelah Mekkah di Madinah. Padahal ini ibadah besar. Sampai-sampai makkeda Nabitta, "Faman kana hijratuhu ilallahi wa rasuli, fa hijratuhu ilallahi wa rasuli." Nigi-nigi mallekke dapureng pole Mekkah di Madinah ro wettue, Puang Allah Ta'ala nakkattai, Nabitta nala akkatta, maka dia akan mendapatkan cinta, ridho, kedekatan Allah dan Rasulullah. Tapi ternyata kita diberikan fasilitas untuk mendapatkan pahala hijrah. Apa itu? Dalam riwayat yang lain dirangkai, "Al-muhajiru man hajara hawahu." Ye melo'e lolongengngi pahala hijrah, nekia de'na rapi ro wettue, maka hajara hawahu, berhijrah daripada keinginan hawa nafsu. Jadi itu nassabari maderri naceramani ustaz, narekko melokko padecengi atuo-tuongemmu, padecengi sempajammu. Kenapa? Nasaba narekko makessinni sempajangnge, massanre kalepu maki ri laleng sempajang, sehingga pede tattamba peneddingnge napantauki, nitaki, nawasiki, mareppe ri seddi Puang Allah Ta'ala, pasti kita berhijrah. De nulle de. Pasti berubah. Dan hijrah yang pertama adalah an-niyah. Niat. Pak iro di laleng sempajang, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Siratal ladzina an'amta alaihim." Aga dillau? Sininna iya punnangnge atuo-tuongengnge amatengengnge Puang Allah Ta'ala maneng. Barakka'na maneng Puangnge, riona maneng Puangnge, pammasena maneng Puangnge. Siratal ladzina an'amta alaihim. Kita menginginkan jalan orang-orang yang bersama Allah, diberi nikmat oleh Allah, kekasih-kekasih Allah. Na ammulangenna adalah niat. Sampai pede makessingi sempajatta, pasti napahijrah penedditta. Yang pertama adalah niat kita, pede makkalepuwi lillahi ta'ala. Pede ipahangi meloki mareppe ri Puang Allah Ta'ala, mareppe ri Nabitta. Pede ipahangi meloki ripoji, riuntu'i pammase riona Puang Allah Ta'ala sibawa syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Mappammulani mabbuah ri tellae sempajang ri saliweng sempajang, melo'i makkalefu mancaji sempajang temmappettu ri laleng atuwongeng. Tega diaseng? Agi-agi najama ri saliweng sempajang, maccuei nia'na, agi-agi najama, melo'i mareppe ri Puang Allah Ta'ala, melo mareppe ko Nabitta, melo'i runtu'i pammasena Puang Allah Ta'ala, melo'i runtu'i syafaatna Nabitta. Sehingga apa? Namu tinrona lillahi ta'ala to. Namu oto'na lillahi ta'ala to. Namu anrena, namu jokkana, namu mammotoro-motoro'na, namu pattangngana, namu akka ajena, namu bicarana, mappammulani terwarnai dengan ilallahi wa rasuli, melo'i runtu pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang terakhir adalah al-hijrah minal hawa. Nasaba makkeda Nabitta, aga Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta takuna hawahu taba'an lima ji'tu bih." Iyapa nasukku teppe'na seddi rupa tau, narekko hawa nafsunya, keinginannya di dalam hati mengikuti kehendak yang diikuti oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mappammulawi ikhlas. Bukan hanya sekedar ikhlas secara niat, tapi ikhlas secara jiwa dalam amalan. Tega yaseng? Nasaba mega tau nasengi ikhlas cenning ati. Nah, mega tu ikhlas cenning ati. Jadi tujunna to keddi e, cenning atina, de nulle liwengi 5000. Jadi tujunna to kuttu e, cenning atina, de nulle moto liweng, mele na tette 10. Jadi narekko ikhlas adalah cenning ati, ko macenning tuttu atitta, de dassempajang, de na dero massempajang. Narekko macenning tuttu atitta minung tuak pai, tanya kue, koro mabela. Depa makan, pettalura, kue de tuak cenning, berarti dega tuak pai ko kampotta e. Ko macenning tuttu atitta minung tuak pai, de na dipajai. Ko jadi artinya, kalau penditta matane mupa massempajang, de na dassempajang. Ko matane mupi massidekka, de na dassidekka. Tidak. Yang namanya ikhlas secara niat adalah ripigau'i nasaba atanna ki Puang Allah Ta'ala, umma'na ki Nabitta, jiwa kita melakukan bukan lagi karena loki ga atitta, cegi atitta, nekia dipigau'i nasaba parentana Puang Allah Ta'ala. Narekko situru i penedditta berarti alhamdulillah disukkuruki, de nasituru penedditta risabbaraki. Contoh. Aga contona? De gaga tau passilaingengngi jawabanna makkeda, iyatu apaccingengnge at-tahuru syatrul iman, kesucian zahir dan batin bagian daripada cabang keimanan. Berarti iyatu apaccingengnge napuji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri tujunna to tinulu e, malemma mo dipigau'i. Ri tujunna to kuttu e. Anak dara kuttu tette 10 rupa noto. Ha? Maka bonus tappana, maka rota kamara'na. Artinya apa? Ketika dia memahami ikhlas lillahi ta'ala, ittiba hawa kepada baginda Nabi, berarti namu makuttu mupi peneddinna. Dia akan melawan itu dengan bermujahadah, tetap melaksanakannya, nasaba napahami, napoji Puang Allah Ta'ala. Itu tetap disebut ikhlas. Jadi makkeda namu matane mupi atitta massempajang, pigau'iha. Tapi dengan pemahaman itu adalah perintah Allah. Atanna ki Puang Allah Ta'ala. Sehingga sebagai kesimpulan penutup, jamaah yang dirahmati oleh Allah, narekko engkaki pahangngi melo runtu barakka meraje'na Nabitta, yang pertama tadi adalah sucikan segala sesuatu yang menjadi kekuatan di dalam hati. Pakkalekui mancaji Puang Allah Ta'ala, supaya maringengngi rohanitta runtu barakka'na meraje'e ri laleng sempajang. Aga tanranna? Pade maringengngi rohanitta ri laleng sempajang, berarti pade mareppe'i ri seddi penedditta sihubungeng Puang Allah Ta'ala. Dipantau, merasa dekat, merasa bersama, bahkan merasa tidak berpisah dengan Allah. Tergantung bagaimana ringenna atitta ri laleng sempajang. Kemudian, aga tanranna rilolongengngi barakka'na? Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Pasti salat kita akan mencegah dari perbuatan keji dan mungkar, membawa kita berhijrah. Niat kita pede makkalefu Puang Allahu Ta'ala, hawa nafsutta, ye biasa de nulle mewawi kuttue, mappammulani nulle mewawi kuttu. Ko biasanna liwa'ki rejjing mengaji, pasti mappamula liunna minnewa-ewa ri kuttue na magguruki mengaji. Iya biasanna ko mengkalingaki ceramah meraja, nappa 10 menit mangingngini. Tapi ko mappamulani berhijrah, loni pajai ustaz e lo mupi. Jadi maga tasedding, upajani? Upajani? Nagalani tu ceramah. Jadi yang dirahmati oleh Allah. Jadi sebagai kesimpulan pada mi'raj hari ini, de' naparellu malampe ladde. Naikia aga mancaji parellu, iya engkana yala bokong lisu ri bola, iya engka simata yulle pigoi, iyale pallise pangkaukeng, pallise pahang, pallise ati, nasaba anu ripigo emitu ibarat kita menanam, na anu ritaneng emitu, iya wedding cokko engka riala buana. Naikia narekko engka bibi ripuleang ri bola, de' ritaneng ri tana, iyalani belo-belo lamari, matewi bibi'e, de' nacokko daunna, de' gaga buana riala, sangadinna mancaji pallise bicara, naikia de' nabbua ati, mancaji bua pangkaukeng ri laleng atuo-tuongetta ri lino lettu ri akhirat. Apa artinya? Artinya adalah sebaik-baik hikmah Isra Mi'raj yang diambil adalah yang diamalkan. Insya Allah. Jadi mungkin cukup sekian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Doa. Oh, iya. Sebelum kita tutup dengan salam, saya mengajak seluruh hadirin dan hadirat untuk berdoa bersama, bermunajat di hadapan Allah. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين يا مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا يا أرحم الراحمين، ارحمنا كما رحمت رحمة للعالمين. يا الله، إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا يشبع، ومن علم لا ينفع. ونعوذ بك اللهم من هؤلاء الأربعة. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولإخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واغفر وارحم أنت الغفور الرحيم. اللهم افتح لنا فتوح العارفين بك واجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. وبالله التوفيق والسعادة، والله الموفق إلى طريق الحق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.